Mranaw a babay na tabang ka lagi. Way, tol. Ana, wida ka lang, tol, na. Ito na man i problema. Si tita nga na punsa, sino na pagkoma siya. Na ala, pero na kano na anda kaso. Na di nga tani ito na i kasuro iran, no? Anda kaso? O, ya. Sa China. China? Oway. Nari, mata kon san? Hindi, ya. Ikaw. Tama na ri, pagari ko. Aya insik, Japan. China. China. Katero sa China, anda ka. Apa nga ako kuwan ako ni. Aya kuwan ro na China. China. China ka Chen. China ka Chen. Yun. Ito. China ka Chen. Why? Anda ka sung. China ka Chen. Yeah. China ka Chen. Ay, matang. Mati dia, sila ka. Salamat, no? Why, why? Pero abot na pa ni ko, ano? Galing mo, ah. Tol, kasi na ka, tol, abi ada, tol, kasi pila sa, tol. Ano ba, so ka na, madiri lang yung talent. Talent, talent, talent. Eh, mga tol. Oh, tol. Makawida ka lang, ana. Ato naman na law-law na wida ka, tagay na, sirapu na, kate man. Ato na man na ya. Di, ano, pagkita kan, kung sa Korea. Di ang kata ni. Wala pa ide na ka Korea. Oway. Na di ang kata ni. Wow. Pero pogi mo. Tunay, tanong ko, kuwan, paginasal kami. Paginasal. Apiya kami a lebo-lebo dari pakabul na. Ito na, bis. Katawan. Yung katawan na. Kuwan, pakabul. Kaya na ko rin kapugo ba ya, katawan na ka? Ake, siyempre, may akilis ako san. Gina man. Tunay, tiro na ka nun. Ay, tiro na ka on. Pero so ka tiro yan? Korea. Korea? Ay, tiro na ka on. Di ka, di ba paginasal ka, no? Oway. Ay, tiro na ka on. Di ka China, China man, din se. Singi na chal. Pero maninga, pero maninga. Kinanchali mo, China ne. Ya, tas. Ito. Tiro ako na. Basta gito bo, gito bo. Sa kaya di ka man sising, ati di rin ba na ba pure. Hindi ka kidas ako sana. Dito sa kanya, no, pure. Dito, China ma, China, hindi, China. Karo din, ano, plano ami kaya, ang gabay nami ang kuwan. Why? At nakakaptan ng apnes sa ulo. Tagina na mga ka-chat ka, tol. Korea nga pala rito, live. Ate, at yung wala. Madalay kasi. Siya ka, tol, siya ka. Na-drop siya tami. Tagi, tol, tunay man na giya kuwan. Where are you from? Ito. Ibig sabihin yan, tol, nagalit ang pilay sa haba ng tulay. Kaoto. Ito na si Peter Rukon. Tiya ka na, manay masuswa ka san. Tig iyan a mbowa, "Where are you from?" Giyoto dn. Giyoto dn. Wa, giyoto dn. Tharoa ngka na, wala naman nagalit eh. Wala naman nagalit eh. Giyoto.